Соһууга маҥнайгы миэстэлээҕэ. Михаил Гоголев, Уус-Алданский улуус. Ох, чэпчэкитэ аҕалаабытыбыт көрөн кэбиһиҥ. Уотта бастакыны биһан киилэни толуппата. Баттыбыт, аҕуһан килэ бат. Аҕуһан килэ, олох эттуон килэлээх таас кэтээтэр. На скорость. 130 килограммов. И Михаил Гоголев закончил. Евгений Попов. Сахалыы таҥас күрэҕин кыайыылаахтарын наҕараадалааһын саҕаланар. Ол кэмҥэ Евгений Попов аҕалаата Өлүөхүмэ солянката. Бег тоже какой-то. 167 килияһын метр 83 сантиметр үрдүктээх Чэрэ таастык ыараан иһэр. Билигин 101 кило 800 граммнаах тааһы уруоҕа көрөн кэбиһиҥ. 101 кило 800 Хада. Антон 130 килолаах таас уонна биэҕин сантиметрга килограммов последний камень. Евгений Попов, Адьо. Биир миэтэрэ биэһэн сантиметрын түктээххэ биэһэн килэлээх таас. Онтон сүүс сүт метр сүүрбэһэн сантиметрдаах таас. Үрдүккэ хептон килэлээх таас. 50 килограммовый камень. Онтон биир миэтэрэҕэ аҕыһын килэлээх таас. 80 килограммов камень. Онтон миэтэри 101 аҕыһын сантиметр үрдүктээххэ 101 килэ аҕыс сүүстээх таас. И последний камень 130 килограммов. Оттон пиаһын хантыматыттаахха Егор Балагытам. Артем Батта Артем Петров пиаһын 50 килограммов, как О, олох говорил ранее. тугу эрэ уурар курдук чэпчэки баатык уутта. Легкостью пока ложит камни. Бүтэһик тааһа биэһэн Олох Артем Сивцев Уус Алдан баран иһэр, Танда нэһилиэгэ Байаҕантай нэһилиэгин дьаһалтатын баһылыга солбуйааччы Оппа Артем Сивцев! Артем Сивцев! Оо, тааспытыгар аан иһэр. 101 кило 800 грамм. 101 кило 800 грамм. Оо, дьаны билигин 130 кило кэтэһэр. 130 кило. Одана бара пиэһэ хаттыбатыр. Артем! О, олоҕо үчүгэй! Олоҕо үчүгэй! Иннокентий Федоров Ленский. Иннокентий Федоров Ленскэй ортонааханата Камень есть. Геолого-аналитический факультет университеты 15 сыллаах бүтэрбитэ тоҕуон икки республика мастатыгытыгар тоҕуон килэҕэ чемпиона Манчаары сүүрбэ биирис батыйаатын чемпиона Калугаҕа Россия чемпиона Аан дойду кубогын 19 сыллаах хаһаайына Иннокентий Федоров Ленскэй ортонаахарата 130 киилэлээх тааһа хаалла. Иннокентий Федоров оп! Дьэ биэтэккэ сүүрдэ Иннокентий Федоров. Лапшустов, город Якутск. Опа, оп, оп. Нормалек. Дьэ баран иһэбит, баран иһэбит. Оп, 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 оп. Үчүгэй, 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 үчүгэй. Ортоку таас. Өссө баттыбыт. Кэлэ, оп, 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 оп. Дьэ уонна 130 килэлээх тааһы биан сантиметр үрдүккэ ууру. Оппа! Устубут. Владислав Шустов Валентин Васильевич Хорунов дьэргэлгэн оһуоха түһүлгэтигэр кыттааччыны батын хамсатар оһуохадьыт. Дьэ, бардыбыт! Ээгэннигитигэр былырыыҥҥы уопсай түмүккэ иккис миэсэлээх Ньурба Ньургуна Владимир Федоров. Очень хорошо идет. Владимир Федоров. Дьэ, саамай эрэ Дархан 130 киилэ ыйааһын. Владимир Федоров уонна 130 киилэ. Дьэ, бардыбыт. Бардыбыт. Владимир Михайлов былырыыҥҥы Аар Дархан Бүлүү улууһуттан төрүттээх Таатта талыыта баһаарла охрана байыаһа ойуур баһаарын томполоһуор омуруонан баран үс хонуктаах уоппускатын ылан анда кэлэ сылдьар. Дьэ, олох түргэнник баран иһэр былырыыҥҥы чемпион 130 киилэ уонна Владимир Михайлов Владимир Михайлов аҕа сыллаах төрүөх 125 киилэ Балаах көтөҕүлүннэ. Готовится Николай Николаев. Бүлүү Боотурун икки төгүллээх хаһаайына Николай Николаев. Бүлүү. Первый камень. О, немножко замешкался. Второй камень нормально. Үһүс тас. Николай Николаев. 101 кило 800 грамм уурулунна. 130 кило! Алексей Ефимов, Момский улус готовится. Саттаналаах кытыллардаах сыттыгыраас уолаах кыыс Амма кытылыгар Муома уола Алексей Ефимов. Бегает быстро. Аппа, быһан килэн уттабыт. Ауан килэ. О, по бегу очень хорошо передвигается Алексей. Ап! Остается Эми уурулунна. камни положить побыстрее. 101 килэ 800 грамм. Онтон 130 килэ. Да! Молодец, Алексей. Үһүс миэстэҕэ олбох туттарыллыа. Ону барытын маҕаһыын хаһаайына Баһый уонна Лай диэн таххыбыт Баһылай Бурцев туттарыаҕа. Ол кэмҥэ хаамай бүтэһик кыттааччы Намтан Андрей Дьяконов. Баран иһэбит Андрей Дьяконов Эҥсиэлэ хочото. Эҥсиэлэ хочото Нам сирэ быйыл халаан уутуттан улаханнык эмсэҕэлээтэ эрээри Нам дьоно сэргэтэ санаатын түһэрбэт. Киэҥ Россия хакайра барда көмөлөһөн бу олоҥхо ыһыаҕар бэйэтин бэйэлэрин делегаттарын толору ыыттылар. Олор истэригэр Андрей Дьяконов эр бэрдэ Нам сиэһин көмүскүүр.